Оюнускай Амосовка сургунер таллар. Сюсталлага табалатын Оюнускай истинг доғыругар Максим Амосовка Томска кораттан дерингес хохоннах суруктары юппыта. Ол уанағыз суруктан хомуллан дорогой Максим у нас есть будущее счастливое и мирное денькенеге. Екатинча уанюсалла харахсывыта. Саха ассасыр түріттемете сюсталын көрсе бүгін краю ретейтчелер учуынайдар сурияйтчелер түмсен бу суруктулы эрхора кепсетен санат астастылар. Оюнускай уаннан мосов сурюсуларгы хайдах сахан уротын халаячаты болу үймиттерин түрді сүрдатылар. Суруктарыгар тихлебит нороту сердерге турорбы суруктаран, эдер састырытан түгеға урулубы түгістер. Екен эпрессияғы түбехенгер жалғаламы тулу жан доғырдығылара айбут тупы түлелері байғал керете дерин. Генный паметтен бар. Бу Максим Киревич кем билин хочу бит беттер. Максим Киревич омосап, түреби сирі қатырық нехлегеден билин. Ол кенемілі ночелорго қатырық ихигер өсті қаңылас нехлегеден бар. Онан бұл қаңылас кейте бітепті. Оттын ойынскай боланы төрдінен керекен ойын. Бұл қаңыластан бар бұл кейі ұжыра болар. Ол ең боланы ол бір ойын ол ден бар ебіт керекенге. Ол ойын олдан ойын ұға ден тақсы бұт, онтан кен ойынскай ден пісімден онта кәнікер Испаниялың бұл бітепті. Онан бұл төрділерінен бұл кейі қаңылас өнір болан тақсы бұттырын.